Um ve lo. Thank you. Chuchu ahin, inam u hi mi tampi ahin, ikitoh lou hi um in. This auspicious performance to be rendered by Motbung women will emphasize a thousand voice. They will sing the theme, the song of the theme with Almighty God. This will be very specific and very significant in this Hun festival. Kung hi nasa khop mai a. Let dan a chi kung hi. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯧꯒꯤꯅ ꯍꯨꯟ ꯆꯤꯕꯥꯏ꯫ ꯍꯨꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯨ ꯗꯣꯡꯉꯦꯜ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯧ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠꯁ, ꯊꯥꯗꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯊꯥꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Second session hagi funding ko itai. Isabel Vela Hensa hiye. Lahan kibol kihong ke in. Ni ne ka mui ka long. Ka gilkel to bu ka ne nai lo. Tua lamkai pun bu ne di lai ta he. Lamkai pun bu ne ka nga di he. Au. Ma bu ne chai chai le ka kitol doh pai kit diu. Ka lung nung thei mo mo hi. Lampi langa tou a chu. Chu, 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 chu. Jupi ka che va chapa ke. Nei bia lang long la chi. Center Fresh bo ma ka che. Bai na du a le nung the. Mati janga ha na. Mati janga tu khi na khi he. Chep cha lang te lo len. Kyo ki tau te. We would like to felicitate. Right after this, they'll take back the seat. Thank you so much, Benjamin. Ka long lu. And tua hi, next, another brother of mine who's very active in my party, the Bharatiya Janata Party, Mr. Kok.